Hallo, hallo. Nunap timaanut tikilluaritsi. Sisimiut Festival nipilersortartut erinarsortartullu aasaanerani Tupersuarmi tusarnaartitsisarfiat Sisimiuni ingerlanneqartalersoq. Sisimiut Festival 2023 aallartippoq. Aasaq manna aggustip sisamaani tallimaanilu pingajussaa ingerlanneqarpoq. Festivali ulluni marluinnarni ingerlanneqartaraluartoq Tupersuup nipilersorfissallu piareersarneqartarnerat suliassaangaatsiartarput. Festivalip komiteanut ilaavoq Karl Olsen. Tupersuarlu piareersarneqaleraangat suliffimminiit qanimut peqataaffigisarpaa. Suliffigaara kommuni, Qeqqata Kommuniani sannapik qallunaatut entreprenørplads taama taasarpaat. Tupersuaq kommunip sannavianeersunit napparneqartarpoq. Annertugamilu ullualuit atorlugit suliarisariaqarluni. Ingerlalluaraanni sapaatip akunnera katiterneqartarpoq. Inuit arfineq-pingasut qulit missaani. Ulloq naallugu sulisarlutik. Suliassangaatsiarsuusarpoq. Ukua sukartaasannguit sajaminersuit katiterneqaqqaartaramik. Taavalu aputaajaatinik qullarlugit. Tippitarsumik ikkussuuteriarlugit. Immikkut tamarmik. Taava aputaajaatinik nappartillugu. Aputaajaatit marlunngorlugit siumut tunumullu nakkarsinnaaneranut pinngitsoorniarlugu. Nutaajugami una peqannginnami Isaariaq. Ilasaagami Noah ataatsimik unarsuaq. Uunga killiinnaraluarpoq sukaasassuanut. Una Noah ilasaavoq. Scene ikkussorneqareeraangat tassani atortunut, nipilersuutinut, qullernut allanullu tunngasut piareersarneqartarput. Una pinnalaartorujussuusarpoq uanga ulloq ataaseq periarfissarisarpara taamatut piareersarnissaq uku teknikkitaa eqqarsaatigalugit. Tassa Tupersuamik nappaqqaartarami taava nappareernerani kingorna aamma nipilersuutit isumageqqaarneqartarami qulliit scenit siulliuteqqaarlugit taava uanga atortutikka kingulliusarlutik. Soorunami ulaperualunnartarpoq pissanganartarluni, ippassaq pissangangaatsiarpunga soorlu uanga angummatinngitsuulersoralugu qujanartumik ikiortippunga. Naleqqap ikiormaa una tunuliaqutaa aaqqikkiartorlugu maanngaanniit eqqissiallaatigeqaara. Aamma ilimagilluinnarpara ukua suleqatikka aamma taamatut misigisimassasut taavalu aamma Karunalimi assartuisugut, sceneliortugut, nipilersuutinillu aamma ilioraasugut. Ulapinnartorujussuusarpoq taamatut Tupersuarmi aaqqissuussiniarluni. Tupersuaq pigineqaleqqaarmat oqaatigineqarnikuuvoq inuit 600 isersimasinnaasut festivalerfigaluguli misilittagaqarfigineqalerami suli amerlanerusinnaasut paasisimavaat. Naatsorsortarparput inuit 800, 900 isersinnaassasoq. Ilumut. Ukioq siulleq iserneq 100 kroneqarpoq, 100.000 isertippagut. Billetsiinnarpoq. 1000 tusind massakkut taava ilu. Kisianni iserlutillu anillutillu ilai 1000 billetsi anguppugut ukioq siulleq. Maaniippoq nipileriffiup inigisartagaa. Naak aamma manna. Taava inuit maanga killikkamik 500 missaaniipput. 476 ulloq siulleq maaniippugut. Taavalu scene ikunga talinngalluni. Unnummut nipilersoqatikka ilisaritilaartakka. Nuannaaqaanga. Sulilu inissaqarluni ikunga. Taamaakkami kalaallit tattoqanni ajorunarmata 1000-inut soorlu inissaqarluarsinnaassasoq. Festivali iluatsilluartumik ingerlassappat silap qanoq innera apeqqutaasinnaasarpoq. Silali apeqqutaatinnagu tusarnaarusutalli apeqqutaatillugit inuit aggiasinnaasarput, soorlu tallimanngornermi festivali ammarmat pujorluni nillertukasiugaluartoq. Naatsorsuutigatsinni iluatsilluaqaaq, inuussilluaqaluta, taannartaa ernumagilaaraluaratsigu ilaatigut sila peqqutaanik silarloqattaalaaratta nillerlunilu. Pissangasimaqaagut tungaanut, taama apersuutigilaarlugu qassit pisisimappat neriulluta soorunami pisoqarluassasoq. Nunarsuaq tamarmi ammavoq ornitkiu ilinniarfigiunnaallugu inuuneri angalallugu. Ulfi suli attartinngilaartoq, taava inuit isaarusaartut. Maluginiarusaaleratsigu Ulfi qaqisorlu innuteriasaarami manna taava ingerlaannaq oqarpugut. Kakkaak siornami inuussilluarnerulereerpugut appeqqaartoq siulleq eqqarsaatigalugu. Ulfi nuannaartitsingaatsiarpoq. Maluginiarparput sila annertoorujussuarmik aalajangiisuusartoq qanoq inoqartiginissaanut tassa. Soorunami neriuutigigaluarparput suli inuit amerlanerusut peqataasarnissaat kisianni tassa ullormi tassani nipilersorfissami siallingaatsiassappat imaluunniit anorlissappat taava immaqa aaqqissuisunut taanna annertuumik annaasaqataaratarsinnaanera aarlerinartuuvoq. Kisiannili illuatungaani silagippat taava qularnanngilaq inuit nuannaarlutik amerlasuut peqataassasut soorlu arfininngormat sila tassani takugipput pitsaasoq. Naammassereermat tulliuttoq aamma Inua. Aamma inuit nuannateqaat. Minnerunngitsumik Simiormiunaasut qilanaarisimasaat Finni aamma appimmat soorlu tupersuaq qangattutallaannartoq. Inuit aallaamaqaat nuannisartut erinarsoqattaarlutik, pisseqattaarlutik, imikkaminnik serpartaatilaarlutik. Nipilersortut aamma toqqaannaq. Makku uanga isumalluajummerujorujussuarpunga nipilersortut inuusuttut, inuusuttuaqqat inuusuttut taama pikkoritsigisut takullugit tassa torrak iluaq. Tupaallannalaartarput. Assut. Imatut Malinnaarujussuarunnaarnikuulluni nunatsinni pilersortartut. Qanoq pikkoritsigit? Nutaarpassuaq tekniskiorsuarlutik, taavalu disciplineqarlutik, inunnillu tiguariaasaa. Sualupput Finni, uanga torragersuarsuarsuarpara, imaat inuit tiguaramigit tamaviisa, aamma soorunami hjemmebanerneq apeqqutaalaaraluarpoq kisianni qularutiginngilara Nuummi appissimasuuguni Aasianni imaluunniit illoqarfinni allani annerusuni aamma taamannarujussuaq tiguaasimasinnaagaluarpoq. Imaluunniit tiguaasarsimassaaq. Nuai, Ingasi. Ujup oqaatigisaatut Finni appisimaarmat imikkanik serpartaattoqarsimavoq, tamatumalu kingunerisaanik scenemi atortunik aqutsissutit ilai ajutoortinneqarput, serpartaattarnerlu ilumut pisariaqarnersoq arlalinnit apeqquserneqarsimavoq. Tunivatungitsinninngaanniit pikkusuttut ilaa seqqarsaagami immaqa pingasoriga. Taava sialussiutallappugut imigassartalimmik. Inuit amerlasuutillugit soorunami aqukkuminaassinnaasarput kisianni pikkutsassimaarup nuannaarnerullu ilaatigut tamakku kingunereeriataartarpaat. Manna asseqqanngitsooratsigu naatsorsuutigivallaannginnatsigu maanga scenep tungaanut avalaqqanerugatta. Taava scenep tungaanut seqqarsaamik taanna ernumagivallaarnatigu sunaaffa aamma maaniittoqartussaq. Uanga aqutara una unippoq. Taavalu qullilerisorput aamma nikissinnaajunaarluni uninngaannartik normut marluk atugaat taamaarusaaginnavilluni naavoq unnuk. Siunissami taanna eqqumaffiginiartariaqassavarput nipilersortartut peqatigalugit immaqa taamaattoqarnaveersaartarnissaa, najuuttut allat aamma eqqarsaatigalugit soorlu aamma paasivarput, imaluunniit tusartarparput ilaasa isersimasut nuannarineq ajorpai serpartaatilittaraangata. Kisianni isersimasut allat aamma akornusersunnginnissaat aamma taanna puigornaveersaartassavarput. Tupersuaq nappareeraangat iluani suliassat suliarineqartarput, peqatigiiffiit imaluunniit suliffeqarfiit ilaat suleqatigineqartarlutik. Isertarfiliorneq, tuniniaaviup qullilersorneri. Taava ukioq manna aqutsisorisarparput Malik Berthelsen ukioq manna peqaserluni allanik flyttefirma peqatigalugu. Katiterpaat maangaateriarlugu scene. Taava maanga ilioriarlugit katiterpaat unnukkut pingasunngornermi. Nipilersuutit flyttefirma maangaattarpai aammalu oqqullugit illoqarfimmut aamma oqquteqqillugit. Taava nipilerisassat nammineq iliorartarpai, ikkussuuttarpai, uagut iliorarnerani ikiortarparput. Suliffeqarfiit aammalu peqatigiiffiit ikiortigisarpagut, ikiortiseralugillu pisinnaasut taava tigusarpagut. Suliffeqarfiit aperisarpagut amigaatigisatsinni sunik ikiorsinnaaneraatigut. Soorlu KTI innaallagissamik ikiortarpaatigut generatori maanngaanneqartarpoq. Taannalu naammattarpoq tupersuarmi atortunut qullernut anlægginut sunut tamanut naammattarpoq. Taava sanasoq aamma namminersortoq perusoorsartarfiliortarpoq. Stakkiminngaanniit pladekunik pisiarineqanngitsunik aningaasaliirusunnersuaq aperalugit pladekunik pisarpugut. Pingasuupput perusoorsartarfiit, sanasup namminersortup suliarivaa. Taava katiterlugu suli peerneqikkuupput atortui puussai, aqungasarfiit. Sinnikuni qisunni tassa stakki tunisarpaatigut tuninngisaminik taakkulu atorluartarpagut. Tassa maaniittarpoq backstage, tupersuaraqartarpoq uani aamma. Nipilersortunut qasuersaartarfik imaluunniit piareersimasarfik. Nipilersornerullu kingorna isersimaarfiusinnaasumik uani nappartitsisarpugut uninngaarfissamik isersimaarfissaq tupersuaraq. Taavalu Isaarisami aamma bilitserniarfik aamma taama ilisarparput tupersuaqqamik. Uanga ukiuni taakkunani aaqqissuussisarnerni biilertuullungalu backstagemi tassa nipilersortut uninngaarfissaanni aaqqissuussisarpunga taavalu nipilersorfiup eqqaani nakkutilliillunga. Ataatsikkoortittarpakka nipilersortut assartornerit misiligaanissamut nipilersornermik najugaqarfiginut, ilai neriartorfiginut maanga. Aammalu unnukkut nipilersornissaanni aamma illoqarfimmut aallugit, nipilersuutai angerlaallugit imaluunniit inuttai aamma angerlaallugit unnuakkut naammassigaangat tamaat. Kilometererpaaluillu taakku biilertarpunga. Sapinngisamik nipilersortartut Sisimiuniinnerat imatut uanga oqaatigivara nukatsinneqarnissaat, tassa iluatinnissaat sapinngisamik taanna angorusuttarparput. Pissutigalugu ilaa uku nipilersortartut aamma piffissarujussuaq atorlugu sungiusartarput. Taava taanna tikikkunik sapinngisamik sumi ineqassanerlutik, sumi nerisaqassanerlutik tamakku suarsuit oqarluaannarani immaqa tamakkununnga niaqorluteqannginnissaat pinaveersaartittarparput. Una eqqarsaatigitikkusunnerullugu appisimaarnissaat, nuannisarnissaat, toqqissisimasut maaniinnissaat, taanna sapinngisamik angorusuttarparput. Sullinneqarnermikkut uatsinninngaanniit assut iluarusuttarput, biilinik assartorneqarlutik aammalu neriffissat amigaateqarunik isullilluarneqarlutik. Tassa assut nersualaarinnivallaartarput. Soorlu ukioq manna nipilersoqatigiit Inuakkunni immikkut eqqaasinnaasara Jan Hansen. Taassuma assut nersualaarluinnartussaarpaatigut ingerlaannassasuullu neriulluni. Soorunami utertiffigitittarpugut nuannersunik, kisianni aamma saartittarparput kaammattuutinik imaluunniit arlaannik isorisaqaruni arlaatigut, taakkua pisariaqartinnerpaasarpugut aamma tullissaanimut pitsanngorsaasinnaammat. Aaqqissuisut oqaatigereerigaattut kajumissutsimik ikiortissaqarniartarneq ilaatigut ajornakusoorsinnaasarpoq. Sulerulussanngikkunillu kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut pisariaqartippaat. Qanillivikkaangat apuuikkaangat aatsaat perusuttut takkussuutilertarami. Taava ukioq manna aamma nutaatut sananeqarami internetsimi nittartagaq quppersagaq Sisimiut Festival.gl tassani paasissutissat aammalu ikiuuttarnissamut nalunaartoqarsinnaavoq aamma tassuuna. Ukiut taanna aaqqissuussiffiusumut qinigassaqarluni assigiinngitsut paari ikiuuttoq assartuisoq ila assigiinngitsunik qinigassaqarluni sorlermik ikiuukkusunnerluni. Piffiit ilaanni peqatigiiffiit sulisorineqartarput, taava kisianni piffiit ilaanni aamma nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut, soorunami soqutiginarnerpaasarpoq aaqqissuussini taamaattoq akisusarmat, taava amerlanerpaat ikiuuttut nammineq kajumissutsiminnik suliaqartuunissaat taanna orniginarnerpaasarpoq aaqqissuisunut. Siuliini amerlasaqaagut, aaqqissuussinermi tallimaasaraluarpugut nalinginnaasumik, taava taakku ilaqutaat aamma ilanngukkaangamik taava inuppassuanngortaratta, soorlu uanga aappara unnuk siullermi baarimiittarpoq, baarimi tuniniaasut. Akissarsiaqaatiginngivippaat tamarmik maani suliaqartut. Kajumissutsiminnik suliarisarpaat. Scene nipilersorfiutiginnarnagu Tulluartunik siorna qullilersorneqartalerpoq atornissaannullu pikkorissaasoqarsimalluni. Qullilerisarsinnaasulik aamma Taseralik pissarsiornermini kursusertitsisoqarnikuugami taava ilanngunnikuugamitigut aamma suleqatigiillutik Ujup aaqqissuunnikuuai tamakkua. Taamaalluni ikiuuttartugut marluk komiteemi ilaasut qullilerinermut pikkorissarnikuupput, qullilerinermut ikkussuinermut aammalu qanoq atornissaanut, tassa marluk sungiusartinnikuuagut taamaalilluta. Assut qullerisartakkagut kusanarluinnartarput assut. 22-mi Ole Christiansen maaniikkami oqarsimasoq tusarpara ujumut. Aatsaannguaq taamak nipilersortaleramili qullerissaartigaluni nipilersorpoq. Nipilersuutit, qulliit allallu atortut festivalip ingerlanerani tupersuarmiiginnartarmata unnuaanerani nakkutigineqartarput. Ukiut pingasunngortut tassa aaqqissuussinerit taakku nakkutilliisartut ataasiinnaavoq, tassalu Piitaqutinnguaq Lyberth Piitaqummik taasartagarput. Unnuisarput taqqamani iluani sceneqaavani sinittarpoq. Nakkutigalugit allanik isertoqannginnissaa nakkutigisarpaa. Ukioq siulleq maaniikkatta ikani tuperluni unnuisarpoq saliilluni ilaanni nakkutiginnilluartaqaaq pikkorissorujussuuvoq. Aaqqissuussisut ilaqutaat aamma ikiuuttaramik ornigullutik unnuakkut naammassinermi eqqaasalittarparput taappaat tamaasa. Igitassat tamaasa piiareertarput unnuakkulli. Torersaalluta allatullu suliaqarluta. Assersuutigiinnarlugu ulloq siulleq ullaakkut 8 missaaninngaanniit arfininngornermi ullaakkut arferngup tungaanut maaniippugut. Tassa nunaaqutaq kaajallariarlugu kaajallaqqingajallugu. Tamaani assigiinngitsunik suliaqarluta. Tupersuaq festivalerfigineqareerami ulluni arlalinni napatinneqaqqaaraluarpoq, soorlu aamma ukiuni siuliini napatinneqaqqaartartoq allanit atorneqarsinnaanera periarfissaatinneqarmat. Neriuutigineqaraluarpormi napatinneqarnerata nalaani aamma allanit atorneqartassasoq. Siorna qaammat napanikuugami peqatigiiffinnut aamma neqeroorutaalluni. Aaqqissuussisinnaasut peqatigiiffiit maani nipilersornerit, aliikkusersuinerit, asiarnerit maani. Taava kisianni qaammat qaangiuttorlu anorlilivataarami ilaatigut alittuleraluarluni kisianni pissaqareerluni aamma makkua aana nutaaq reservissaq ila reservissaqareerluni maaneereerlutik taamaattussai. Assut aaqqissuussanut allanut aamma atorluaqqunartaraluaqaaq. Tassa massakkut piareersimagaluarpoq aamma taamatut. Taamatut aamma maannakkut piareersimagaluarpoq. Peqatigiiffiit suleqatigilluarnermikkut aasaanerani atorluarsinnaagaluaraat ikumaartitsinerit, asiartitsilaarnerit. Weekendimi sapaatip akunnerata naanerani ullut marlunnguit maani nunat timaani tuperluni ullut marluk maani aaqqissuussinerni orniguttarluni ila taava atorluartussaq taama atorluarneqarsinnaakutsuussagaluarpoq. Festivalip ingerlanneqarnerata nalaani nipilersortitsinerup saniatigut aamma allatigut aaqqissuussisarnissamut periarfissaasinnaagaluartoq Malik isumaqarpoq. Immaqa soorlu arpannernik unammisitsinernik tappikanngaanniit aallarluni immaqa ilaneqarsinnaagaluarpoq. Tupersuaq aamma immikkuullarissuugami assullu torrattorujussuulluni taavalu aamma oqaatigereerikkattut inissisimaffia tassa uanga isummanni isikkivigissamiilluni, eqqarsaatigalugit taakkua tassa Sisimiut Festivali aamma tassaalersinnaagaluarpoq immaqa Sisimiut ilisarnaataasa pingaarutillit ilaat soorlu Arctic Circle Race aamma taamaasinikuusoq aammalu Arctic Sounds Festival. Aaqqissuussat nuannarivataartarpaat aammalu nipilersorfik Kalaallit Nunaanni tupersuarmi aatsaat misilittaramikku ilaasa taava alutorilluinnartarpaat nipilersorfigalugu. Ante Chanilu naapikkatta ateerikkatta. Oqarfigaa uanga Antaliinngussuuvoq. Illit Ante Chan, uanga Antali. Tassami naapeqatigiikkaangatta nipilersortartukuit ikasartaratta sussaaginnartut nalinginnaasut. Jackie Chanik Bruce Lee. Suu, ornittaa. Inoqavataartarpoq manna. Inuit assorujussuaq nuannisarsimallutik unnersiorput, taamaammat isumaqarpugut aasaq manna aaqqissuussineq iluatsilluartutut oqaatigisariaqartoq. Allaaneroqarmi ullumi inooriaaseq inersimasutut akisussaaffeqarneq ussernartunut akiuussinnaani namminerlu imminut ikiorsinnaani naamik taamanikkut meeraagallaratta nuannissaarujoq aneerujoq ataatsimorujoq Fremantle poortarineqarleqarujoq hip-hop, hip-hop.